Tini je panchayat wngwi tongmani abo khe Tristor panchayat. Khe chini oro pasta ward ni bisingo o kendro o tongo tinta ward, Porijai panchayat ni 3, 4 ebong 5. Ebong protekta voter hai nisondehe ekdom nirbhoye vote rwi tongo jotono no hasi khusi mejaj, ebong chwng Bharatiya Janata Party hoite chini BJP protekta Tripura rajyoni protekta panchayat kaisa joy wngnai abo chwng nischit. Tabuk swk jora je vote casting wng tongmani bisingo kono kebengmung rok abo hai phano? Kono somosya kwrwi, birodhi hoite joto party ni borok no hai tongo, protekta nok ni borok phai vote rwi tongo. Chwng phai nukha je booth center o borok to ekdom keseng, hwnkhe tabuk swk jora bwswk rok borok phai thang khna, tei bwswk rok phaina baki tong khna? Actually, protekta ward o besi voter kwrwi, panchayat vote phuru khe 300, 400, 450 rok. Hwnkhe jotono para gana si booth center, hwnkhe baksa khe maui songya. Nokni samung pai hai tongo. Tabuk motamuti 100, 150 kalai thangkha already protekta center o. Asa khaio 4ta ni bisingo 90 ni upore collect tongnai. Chwng kwbangma jaga to nukbukha je opposition party hinwi tongnai rok, baksa baksa jaga hwnkhe to vote se borok kuliya, batailiya. Hwnkhe o jaga khe batainai rok toda tong? Chini oro actually chini je panchayat je election o Tristor, o jaga chini Jirania Panchayat Samiti bisingo panchayat birodhi shunno. Tamoni karon hwnkhe chwng to chini party ni hoite birodhi party rokno swagoto saka je phaidi bachadi. But borok panchayat o kuno prarthi naitugwi se maliya, bai rwi maliya. Pasapasi panchayat samiti bo borok prarthi rwi maliya. Borok nichoi naituk khana, chwng to swagoto borok saka welcome bachadi. Hwnkhe borok panchayat samiti bo prarthi rwi maliya, oboni bagwi panchayat samiti bo vote wngliya. Kintu tini je vote wngmani abo khe Poschim Tripura Jela Parishad ni, Jela Parishad jeta seat kaisa 9 number ni, oboni vote wngwi tongo chini Makumai Kami school o. Monju Das chini prarthi, hwnkhe pasapasi CPM ni prarthi bo tongo o jaga, Congress ni bo tongo. O jaga no chwng para kaisa chwng jotono saka welcome, phaidi vote rwdi. Birodhi bo tongo. 100ta vote bisingo duita tinta rok birodhi kalainai. Jara bigoto dini khai haikha, borok bo welcome, phaidi vote rwdi hinwi chwng sajak, jotono vote rwdi. Sinimung rw rw sidi. Hambai, jotono norok.